Tulang nami, dison ro hami borumuna boru Sihabolonan, suang songon i boru situatua-muna marga Sihombing. Tung songon on pe haroro nami angka tulang, ompung na basa, ba taingot hamu ma tu Tuhanta asa anggiat boi torop hami angka gellengmuna on. I ma tutu amang boru. Tu hamu tulang nami. Gabe amang boru, gabe, gabe. Jadi asa songon nidok na matua, asa liat gabe liat horas parhitean ni parsaurmatuaon ni tulang nami on. Baen ma jo di hami amang na malum ni gondang liat-liat i. Gabe. boru Sihabolonan on dohot boru situatua on. Boha baenon ala matua i ho roha. Pajolo hamu ma amangboru, pajolo. Molo pe tung so sadia na boi hupasahat hami di bagasan tingki on tu hamuna angka rajanami, sian hami boru Sihabolonanmuna dohot boru situatuamuna. Sai anggiat ma marhite tangiangmuna angka rajanami, tu ari na naeng ro, boi pajagaronnami hamuna angka hulahulanami tu joloan ni ari marhitehite angka pasupasumu. Jala hupangkilalahon hami do na saleleng on di pangaramotionmuna di hami angka borumuna. Alani ma molo pe tung torop so piga hami nuaeng na ro di bagasan tingki on mangalopi parsaurmatuaon di natulang on, ba parpanganju ma hamu di hami borumuna Sihombing dohot boru situatua. Molo pe tung songon i pe tulang, nantulang, ompung, na boi pasahat hami di bagasan tingki on, las ma arga ni badan, las ma nang roha ni tondimu. Jala dison ma hita ra maniuk angka tulangta ate. Tarsongon on jo amangboru. Pogu ni alaman on. Dison ro hami angka gellengmu saluhutna, i ma songon na manombanomba hamu na maboan songon na manumpahi di ulaon ni parsarimatuaon ni lae niba on. Songon hata natuatua na mandok, otik na ndang hataon, godang na ngala papution. Jadi tung songon i pe pangaleannami hami angka borumu, manumpahi hami di ulaon ni hulahula on manang hami saluhutna angka borumu. Asi ma roha ni Tuhan, ba sehat, asi ma rohana, mantap pasupasu ma i di hita saluhutna. Ba songon hata natuatua mandok, sitorop ni dangkana ninna, sitorop ni rantingna, rugun dohot bulungna. Horas i hulahulana, songon i ma nang hami dohot angka borumuna. I ma tutu amangboru. Paduahalion dohononku, tubu inna hariara di holangholang ni huta, panjangkitan ni dakdanak inna, parlinggoman ni na matua. Sude hamu angka raja i, saur ma hamu sarimatua, jala torop hami angka borumuna. I ma tutu amangboru. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Ba sahat ma hu na uli, naung sahat hupasahat hami songon ni ulaon ni lae on. Ba sahat ma hu parsaulian, jala sahat ma nang hu panggabean. I ma tutu amangboru. Sian Huta Timuran. Marhite nunga marujung ngolu i ma tulang nami. Marhite i ro do hami i ma sian oman si Sari, sianggi boru nami dohot ade nami Pasari. Jadi pardalanan hami sahat tuson pajumpang dohot keluarga hulahula nami, sehat-sehat do di pogu alamanmuna on. Dung songon i hamu tu hulahula nami sasudetna, ia marpanganju ma hamu tu borumuna on. Alani hami manjalo poda pe sian hamu tu borumuna on. Jadi tu nantulang nami, ia unang pola marpuso uur hamu tulang da. Alani bolu tulang on, i ma orang tua na hinaholonganta on, nunga sonang be on, nunga sonang di lambung ni Jesus Kristus. Dung i unang pola marpingkir nantulang. Bereng ma, adong dope angka lae nami, angka ito nami. I ma paberengbereng hamu. Ndada tulang, ndang mamodahi hanami, cuma mangingathon do. Dung do hita mandok mauliate tu Tuhan. Ala boi hita sada songon on di bagasan hahipason. Tarlobi ma molo tapingkiri i na masa saonari, deba ndang boi iadopi angka na marujung ngolu. On tama do dohononta tu Tuhan. Boi taadopi bapa na burju on. Mauliate ma tadokkon. Hami eda, Ompung Patar, ro pe au nuaeng tuson idangku. Asal ma ibereng ho idangku. Ibereng ho do nuaeng situasi taringot tu au idangku na burju. Molo so ro au, bah, muruk do angka beberem an. Alani i do so huhabaranihon ro idangku. Dohot angka hulahulangku, dohot angka borungku nuaeng ison, i ma rombonganku. Songon i pe tung songon dia pe nuaeng ito si Patar, na boi hubaen, ake itongku na burju, alai marpangidoan au tu ho ito. Ndang hadupang do inna ama tulang. Molo songon pahompungkon, ho do amangna, ho tulangna. Molo tung na hurang pe pangalaho ni pahompungkon, ajar-ajar, enget-enget itongku na burju dohot edangku. Unang bosan ho bapa. Boi do bantingonmu i, molo hurang suman. Atik pe dokkon halak ndang sibantingon ninna bere, daong. Molo hurang pangalahona, boi do ajaranmu ito. Au nga na asik mu inongku roha i, itongku na burju, dohot edangku na burju dohot ompungna on. Nga tor laho parjolo ito an. Amman nian na mangatur, alai an do mambaen manja pahompuna i non. Alai na asik mu ma i non ito, gabe ho ma uluan i son. Ndang na mate bapa sude i non angka ibotongkon dohot angka anggingkon. Ala ho do bapana, ho do bapanami. Alai tung na songon dia pe non pangaleanku itongku na burju, las ma roham ate bapa, ba mauliate ma di Tuhan. Halo nami. Adong hata na tuatua na mandok, napuran Tigalingga inna, sahat ma hu Angkola. Daina inna i, daina inna i bibir, sahat ma hu Tolonan, manang Tabona. Jadi baen ma amang gondang Arangarang Dairi, asa laos somba hami ma hulahula on. Arangarang Dairi on ma.